Jingkah pha. Tu jingkah hi ka in mai uva papa akeh khen in athah in, ningkum a hung chu hilai mun mama hi ana keh. Ijat keh a hi, itobang condition a um ham ga ve u te. Amin hi ve tam a, apul thei ho, apul thei le. Chu hi hi. Chu hi beh khat na langa hi um ahin, chung langa hi beh khat. Beh khat um kit ahi. Chulai a hi. Chen gei kha hi in. Itih le hung keh doh da ham. Hoi be da ham, bo phat ham nong ka he dih hi. Tua hi tip tip man pai. Mar? Pa hi bai. Comment pa hi, status a ka. Go. Tulou pa ke e bai. Tulou pa. Momo in, mi te vang chu nom asei a, in mai a pa ke ti. Apu min la lon. Mi a thang thang chu na mu lou va nang hon. Na imu na nong kitho na in mai va pa ke. Ka ji ka cha te ang hi. Sum lui kimudoh abang ni ang hi. Mar. Na exam na chai tam ba? Anom e na. Exam chai le hinkho vang hi. Le summer vacation iti lampang a iti na kipei ding ta, na swing le la doh ta ven. Jan hi na mu a chu itip tip hi tham. Neo cha cha hi jan ka ti pha ka lungdong, ka kichat ngap chu o. Chapa hong chu mu chu na. Jan hi a chu chulai a neo, neo chu ho ti ti hi pha chu. Chu ti ti hi hi a na. Jan ka chu ti ti hi pha. Eh, pa chu. Khan a khan bo chu. Chi ni lha lang tin le bon in pa ke gam ta ve ta. Sidi. Apu min la lu chun na. Apa lha lha chu bot doh nang. Ne. Ki bot doh lo le. Oh, ti lo le. E lo le ni lha lang teng bon nai bo khom diu ta. Lo ten le. Chu va thum hi bo phat ta den le. Bo phat thei thei ho chu bo doh ta chu.